Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Pada kesempatan kali ini saya dan Andi menyampaikan materi tentang kabel koaksial. Sebelumnya kita sudah membahas tentang media transmisi. Untuk sekarang media transmisi yang akan kami jelaskan tentang kabel koaksial. Oke, sebelum membahas tentang apa itu kabel koaksial, kita menilai dulu sejarah dari kabel koaksial tersebut. Kabel koaksial tersebut diciptakan oleh ilmuwan dari Inggris yang Oliver Harvison, mungkin penyebutannya salah, yang dia meneliti pada tahun 1880. Ya, jauh sebelum kita lahir, di mana pertama-tama dia meneliti tentang hambatan sinyal pada tembaga. Selanjutnya pada tahun 1990 kelanjutannya ditemukan kabel koaksial dinamakan kabel anyaman. Seiring perkembangan zaman tahun 1941, ya pada 1941 ditemukan laboratorium Bell di Amerika menggunakan kabel koaksial sebagai media transmisi untuk menyambungkan perkotaan di Amerika Serikat. Selanjutnya pada tahun 1951 laboratorium Bell itu memperpanjang dengan jangkauan dia menambah repeater untuk setiap akses jaringannya. Lalu pada 1960 sampai sekarang, di mana saat era televisi sedang booming, kabel koaksial mampu menjawab media transmisi tersebut. Next. Oke, ini struktur dari kabel koaksial terdiri dari konduktor utama, isolator, mesh shield, lalu pembungkus luar. Konduktor tersebut terdiri dari tembaga. Dia berbentuk silinder dan panjangnya dan diameternya sekitar 0,2 milimeter. Lalu selanjutnya dielektrik. Bahan dielektrik digunakan untuk isolator. Lalu ada mesh shield. Mesh shieldnya terdiri dari dua bahan, yaitu foil shield sama brain shield. Gunanya untuk mengurangi intervensi dari luar. Selanjutnya ada outer jacket. Outer jacket digunakan untuk melindungi dari hantaman benda luar. Next. Oke, untuk implementasi dari kabel koaksial sendiri itu biasanya kita sering sebut dengan kabel antena atau kabel BNC. Untuk media lain yang telah menggunakan sebelumnya itu yaitu teknologi LAN. LAN jauh sebelum Ethernet atau media transmisi kabel ditemukan, dia sudah menggunakan BNC untuk jaringan antar komputernya. Selanjutnya kita tahu yang namanya kabel telepon yang ada di rumah-rumah, dia menggunakan media transmisi koaksial kabel. Namun untuk sekarang media transmisi koaksial kabel sudah tergantikan oleh media fiber optik. Selanjutnya, next. Oke, tipe kabel koaksial itu sendiri terdiri dari dua. Yang pertama kabel koaksial braid digunakan untuk transmisi analog, di mana impedansinya 75 ohm dan contohnya itu kabel antena yang saya sebutkan tadi. Lalu koaksial braid digunakan untuk transmisi digital dengan impedansi 0,50 ohm dan contoh kabelnya yaitu seperti tadi untuk jaringan komputer seperti LAN. Oke, yang selanjutnya terakhir
antar media koaksial dihubungkan dengan menggunakan konektor-konektor. Beberapa konektor yang digunakan yaitu T-konektor. Biasanya dia digunakan saat kita nge-lab dan penggunaan LAN. Sebelumnya digunakan T-konektor. Lalu BNC konektor, dia itu seperti kabelnya menghubungkan ke T-konektor menggunakan BNC konektor. Lalu ada BNC bareng konektor, yaitu menyambungkan antar BNC konektor dengan menuju satu arah. Lalu BNC terminal, yaitu seperti kalau kita ada BNC konektor pasti ada terminalnya, itu adalah terminal BNC. Selanjutnya jaringan koaksial akan disampaikan oleh Andri. Selanjutnya tipe kabel koaksial itu jenisnya ada dua, tik koaksial sama tin koaksial. Yang tik koaksial itu diameternya lebih besar, biasanya digunakan pada jaringan antar gedung. Dan yang tin koaksial itu cirinya diameternya lebih kecil, digunakan antar jaringan LAN dalam gedung. Ini contoh tipe kabel tin dan tik koaksial tadi yang ada RG8, RG58, RG59, 6 dan RG11. Jangkauannya sendiri, kalau yang tin koaksial itu yang jangkauannya lebih luas, yang RG8, terus yang tin koaksial itu yang RG58. Untuk yang RG59, RG6 sama dan RG11 itu dia tipe kabel koaksial dengan terminator ujungnya 75 ohm, sedangkan yang RG8 dan RG58 terminator ujungnya impedansinya 50 ohm. Jadi perbedaannya jenis RG85 dan 58 itu 50 ohm dan RG59, 6 dan 11 itu menggunakan impedansi 75 ohm. Diameternya yang ini ada spesifikasinya, contoh salah satu dari produk salah satu perusahaan ini. Di sini nominal sentral konduktor diameternya itu 1,02 plus minus 0,01 mm, kemudian nominal insulator diameter 4,57 plus minus 0,10 mm, nominal jaket dielektriknya diameternya 6,86 plus minus 0,2 mm, kemudian kapasitansinya 50 plus minus 3 picofarad. Kemudian impedansinya 75 plus minus 3 ohm, cepat tambahnya 85%, redamannya 20 dB, resisten insulator 20 derajat Celcius, kemudian kekuatan dielektriknya 1,6 kV dan pengujian atenuasinya pada 68 derajat Fahrenheit dan atau 20 derajat Celcius, dan pengujian panjang di lapangannya 100 meter. Yang kabel RG6 ini sering disebut kabel TV karena dia digunakan di rumah, itu digunakan untuk menghubungkan kabel antena dan kabel TV-nya itu. Kemudian selanjutnya RG8 ini spesifikasinya dibanding RG6 diameternya lebih panjang dan penggunaannya RG8 itu untuk jaringan
jaringan antar gedung tadi ya, yang apa Ethernet sebelum sekarang kan menggunakan LAN. Sekarang belum sudah tidak direkomendasikan menggunakan. Kemudian RG11 spesifikasinya itu ada nominal insulator diameter, konduktor diameter, jaket tensinya 50 dan impedansinya 75 plus minus 3 ohm, tegangannya 85 ohm, 85%, resolusinya 20 dB, kekuatan dielektrik 1,6 kV, kemudian panjangnya di lapangan 100 meter. Kemudian RG58 ini jenis yang tadi kan kalau RG11 kan 75 ohm. Nah ini jenis kabel koaksial yang menggunakan impedansi 50 ohm. Spesifikasinya sama, kurang diameternya insulator diameter 2,95, jaket diameter 4,95, kemudian kapasitansinya 100 plus minus 30 farad, kekuatan elektriknya 1 kV, kemudian informasi pada 68 derajat Fahrenheit atau 20 derajat Celcius, kemudian panjang di lapangan 100 meter. Kemudian RG59 spesifikasinya, nah ini diameternya kurang lebih maksimalnya 10 mm. Kalau ini tertulis 6,1 plus 3,6 plus 0,5, kurang lebih 10 mm. Kemudian impedansi yang digunakan kalau yang RG58 itu tadi tipe koaksial yang menggunakan impedansi 50 ohm, kemudian 59 ini menggunakan impedansi 75 ohm. Ya, yang ini RG6 sama juga impedansinya 75 ohm, jenis sama yang RG59. Kemudian diameternya totalnya itu sampai antara 8 sampai 13 mm. Kalau yang di sini contoh produk dari perusahaan ini, jaket diameternya 6,86, insulator diameternya 4,57 plus minus 0,1. Kemudian tempat gambarnya 85%, kekuatan elektriknya 1,6 kV, dan kemudian panjangnya sama 100 meter. Terima kasih. Mungkin ada pertanyaan dari teman-teman. Lanjut. Ulangi. Ya.